valmis , jah ? ei , ärge tehke , ma ei saa alustada , sest Anna ja Helen teevad nalja kaamera taga , ma üritan tõsine olla . mitte viis , kuus , seitse , okei . Anna , palun . tervist , ma üritan umbes viiendat korda meie tänast episoodi alustada , sellepärast et minul , Annal ja Helenil oli lihtsalt nii tore nädalavahetus selja taga ja nüüd nad tuletavad meelde kõiki naljasid , mis meil oli see nädalavahetus ja ma ei saa tõsine olla. Aitäh, Peti, et sa viewfinder ära keerasid, sest ma juba natuke piilasin ennast sealt. Ei, kui mäletate, kui kunagi ammu YouTuberid ju, kui tulid nagu esimest korda need kaamerad, millel oli see flip screen, siis kõik tegid nalja YouTuberid, et nad nagu vaatsid kaamerasse, aga nad vaatsid täpselt nagu kas ülesse või täpselt paremale. See olen mina praegu siis, kui me selle suure ekraani sinna jätaksime. Ühesõnaga, tere tulemast tagasi, tere tulemast uude episoodi. Täna, miks te naerate? Täna episood on Crackhead Energy episood, aga proovime sellest kuidagi koos läbi saada. Miks täna on üldse selline natukene teistmoodi? No ainult ühel põhjusel. Sellepärast, et minul oli suure hea plaan kutsuda teile täna siia suhete ekspert, kui nii võib öelda. Nagu mitte tegelikult suhete ekspert, aga nõustaja, terapeut, kuidas iganest te tahtite teda nimetada. Anneli. Anneli tahtsime täna siia kutsuda. Ta käis meil esimeses hooajas külas, kes on kursis, siis ma uurisin Instagramis teie suhete teemalisi küsimusi ka. Palun mange kas midagi näo, et ma ei saa muidu tõsin olla, ma lihtsalt itsitan ju. Anneli, ühesõnaga. Vabandus, on nii kuras kõik välja saama. Ma alustan uuesti sellest Annel jutust. Tänase episoodiga oli mul tegelikult üks väga konkreetne plaan. Ma tahtsin küll kutsuda Annelit, kes mäletab Annelit selle podcasti esimesest hooajast. Tema oli siis enesearengu nõustaja, kes käis esimesel hooajal üldse teraapia teemadest rääkimas, aga see hooaeg tahtsin ma teda kutsuda, et ta saaks vastata kõikidele teie suhteteemalistele küsimustele. Aga Anneli jäi haigeks, ehk mida me pidime tegema spontaanselt, mida kuud välja mõtlema. Nii et hästi skandaalne, me teeme täna selle asemel hoopis ühe korraliku raamatuklubi kohtumise. Mis on naljakas on see, et me nagu natukene backstory, me selle podcasti raames on ju igale episoodile mingisugune nagu selline üldisem nimetus enne, kui me otsustame ära, mis me seal teeme. See on kas Maria Soolokas, see on kas persooni episood või see on konfliktne teema. Ja tänase episoodi all oli kirjas konfliktne teema ja selle asemel me hoopis teeme raamatuklubi, aga minul pole midagi selle vastu, nii et ma loodan, et teil ka mitte. Üldse ma otsustasin, et ma olen nüüd sest book club girli jälle. Vahepeal mul oli väikene paus ja mul üldse raamatutega nii, et see kuidagi käib lainetena. Ja praegu ma olen uue laine harja peale just paras jagu astumas nii, et tundus õige aeg. Ehk ma jagan teile oma kõige lemmikumaid raamatuid, mida ma olen lugenud ja mis on top mõtted nendest raamatutest. Suuri tähe Karjääri Studiole, kes on selle podcasti teeniline partner ja aitas meil nii ägeda seti siin valmis saada ja eriti palju tänu, või eriti õnnelik olema selle sildike seest, mis meil siin taustal on ka, mis on minu mõelest see hooaeg nii palju juurde lisanud, nii et kui sa ei ole tundsta podcasti veel videoga vaatama, siis parem oleks, sa teed seda nüüd, sest me oleme kõik väga palju vaeva näinud selle nimel, et see set näeks ilus, vahva, fresh ja funky välja. Nii et tulge ühinege. Enne veel, kui me hakkame rääkima tänastest raamatutest, tahame me muidugi rääkida, mis on toimunud tänasel nädalal. Alustame sellest, et Arkpardil tuli uus album välja ja ühelt poolt, või nagu sellega seoses mul on kaks mõtet. Esiteks, ma ei mäleta, millal ma viimati võtsin kätte mõne artisti või bändi või noh, kuidas iganes nende nagu albumi ja kuulasin albumid algus lõpuni läbi, mis on see, mida ma selle albumiga nüüd tegin. Ja nagu ma reaalselt, ma sain aru, et see on nagu nii lahe asi, mida teha ja ma tahaks, et mul tegelikult oleks rohkem aega, et nende artistide, kes mulle nagu tõeliselt korda lähevad, et nende albumeid ka niimoodi kuulata ja mul oli üli romantiline nagu sõit täna siia stuudiasse ka, sest ma otsusin tulla siia trammiga, minu bussi ja trammiga, siis ma istun seal bussis, siis ma vaatasin aknast välja samal ajal, kui see laul laulis mulle, et tahan armastada nagu filmis ja see oli üli romantik, üli nunnu ja ma ei saa aru, miks see Helenile Annale praegu kaadritaga nalja pakub, sest see oli nagu üli special moment isendaga. Aga see sobis nagu ideaalselt tänasesse vihmasesse hommikusse. Nii et minge kuulake. Räägime sellest, kuidas
TikTok on ametlikult hakanud kopima Beereali ja me kõik ootasime, kes seda esimesena teeb. Olid spekulatsioonid, et esimesena teeb seda Instagram on ju, aga seda nagu kuidagi juhtunud, ehk TikTok tuli välja sellise asjaga nagu TikTok Now. Ma nüüd muidugi, kuna mul oli nii vähe aega, et seda episoodi ette valmistada, siis mul ei ole ühtegi eestikeelset sõna selle kohta siin kirjas, aga nii palju kui ma suudan praegu on the go niimoodi ingliskeelest tõlkida, põhimõtteliselt sul tuleb jällegi iga päev mingil kindlal kellaajal üks teade, sa saad teha kas pildi mõlema kaameraga või 10-sekundilise video, et näidata. No see 10-sekundile video on just kui see mingi nende nagu väikene lisa feature sinna. Ma arvan, et see on suht isenesest mõistetav või vähemalt nagu seal ei ole minu mõelest, nagu see on nagu üks osa nende kogu appist, ehk nad nagu ei teed midagi väga suurt uut jägedat, vaid pigem selline väikene käepikendus. No BeReal nagu platformi appina on mul algusest peale selles mõttes natukene segane olnud, et nagu sellest on ka palju räägitud, et ühelt poolt see pidi olema see nagu real asi, et jagame kui real mõlema, aga siis keegi päriselt ei ole BeReal is real. Ja siis mul oli see laine, et ma olin mingi okei, ma olen nüüd see inimene, kes teeb alati õigele ajal BeReali ja ma olen alati nagu üliautentne sellega. Ja siis ma sain aru, et need postitused on siis nii igavad, nii et nagu ma ei ole otsustanud, mis ma sellest arvan, aga mis mõte mul seoses sellega tekkis, oli see, et siis kui TikTok tuli, siis ta nagu minu mõelest muutis natuke seda Instagrami olemust, et kui Instagram oli nagu highlight reel, me jagasime kõige ägedamaid asju, siis TikTok nagu kuidagi andis võimaluse jagadagi nagu minu mõelest tõesti autentsemat sisu, kui sa mõtled tegelikult sellele, kuidas TikTokis nagu okei, sa scrollid for you page on ja sul on seal nagu igasugust kraami, aga siis iga mõnedega on popib vähemalt minule ikkagi mingi asi, kus mingi inimene nagu üli ausalt räägib millestki või nagu on päriselt real, ehk mul on teooria, et kui BeReal praegu natuke flopib ühelt poolt sellepärast, et nende see platvorm või nagu app ei handle ära kogu seda rahvast, mis siis üks kella kõik sinna läheb ja no kogu see app nagu on neil suht nõrk, siis teistpidi nagu inimesed väga ei ole seal real ka või nagu kui on, siis see ei ole nagu nii põnev, nii et võibolla TikTok oma selle uue asjaga suudab nagu seda olemust paremini ära teostada, et mul on usku sellesse, plus äkki ma ei ole seda muidugi ise katsetanud üli hea, et ma sellest nagu räägin, ise pole proovinud, aga mul on usku, et võibolla TikTok suudab selle nagu veits paremini toimima panna. Või nagu, minu vastu nüüd on huvitav vaadata, kas inimesed hakkavad seda kasutama, kas nad ei hakka, kas BeReal nagu jääb ellu seal kõrval või ei jää. Olen väga huvitatud. Üleüldse teevad igast platvormid praegu mingid update. Ma tean, et nagu Twitteris saab nüüd vist vaadata videoid nii nagu sa vaatad TikTokis, ehk nagu püstipidi, full screeniga, kuigi ma ei tea, ja mina isiklikult Twitteris ei käin, et ma nagu väga palju seda kommenteerida ei oska, aga igal juhul kõik üritavad seda TikToki nagu TikTokiga keep upida ja irrast ma ei tea, kas ma saan ühtegi episoodi mööda ilma, et ma ei räägiks TikTokist, aga minu arvamus seoses TikTokiga muutub pärast iga päev, kui eelmine nädal ma nagu tundsin veits, et okei, ma peaks piirma oma screen time, siis nüüd on minu jaoks nagu see nädal, on TikTok on minu jaoks sõgi inspireerivam asi, kus ma kunagi elus käinud olen ja mul on tunne, et see oleneb sellest, mis sul parasjagu nagu ka For You pageil on, aga kuidagi ma, nagu rast iga vestlus, ükskõik mis kontekstis, ükskõik kus, viib kuidagi lõpuks TikTokin ikka välja. Ma olen üli passionate selle koha pealt, et vaadata nagu, mida nad teevad, kuidas nad teevad ja kuidas nad kõik nii targad on. Kuidas nad oskavad siuksid uuendusi teha nii, et nad on püsima ka jäänud. Ma olen mesmerized nende tegevusest. Selleks korraks TikToki teemadega kõik, sest ma tean, et keegi kommenteeris esimese episoodi alla ka, et üli hea episood Maria, aga palun räägi natuke vähem TikTokist. Nii et tõmbame siin kohal sellele joone alla. Mis veel? No viimane asi, millest ma lihtsalt ei saa see nädal ülega ümber, on ju Andrei ja Robin juuel reality villa esikas, mis ma nagu täpselt ei tea. Neil probably oli lihtsalt mingi vale aadress, midagi läks sassikaljul minun ühtegi kutset ei jõudnud, nii et mina ei ole näinud seda. Ja me salvestame neid saateid esmaspäeviti, nii et ma pan teile järgmise nädalal andma teada, kuidas see mulle meeldis või kas see mulle üldse meeldis. Eks näis on ju? Pan selle, mis on 3,99 maksma või? No igal juhul tundus see suur esilinastuse pidu üli lõbus, kõik tegid oma mingi metkaala selfisid seal vetsudes ja tundus väga lahe.
Tegelikult ma isegi oleks saanud minna, kui mind oleks sinna kutsutud, sest me olime Tartus, meil oli ülitora nädalavahetus Tartus ka ja sellel nädalal ma oma Patreonis räägin veist pikemalt ka sellest, mida me seal Tartus tegime, kuidas ma läbi jällegi peo settingu jõudsin mingitele uutele arusaamadele elus, kuidas ma võibolla tahaksin üldse Sober Octoberit teha, ma ei ole veel otsustanud, aga kõik need mõtted ma agan Patreonis, nii et ma edan selle linki ka video kirjeldusse, aga rääkides oktoobrist on alanud Sober October, a.k.a. Spooky Season, a.k.a. Tubaste tegevuste aeg, ehk ühtlasi ka Book Nerdide lemmik aeg, nii et let's get into it ja räägime minu kõige lemmikumatest raamatutest, mis ma kunagi elus lugend olen ja mis on kõige rohkem mõju minu elule avaldanud. Mul on tunne, et kõigepealt ma võibolla peaksin andma natukene backstoryt, mis on minu suhe üldse raamatutega. Ma kujutan, et kui mul kunagi oleks book club ja ma tahan päriselt füüsiliselt luua ükskord, ma ei tea, mis vanusastmes, aga oma elu jooksul päris book clubi. Nii et reaalselt mu mingid sõbrad tulevadki kokku ja minu kõige esimese book clubingu, kõige esimese kohtumise, kõige esimene teema oleks see, et kõik räägivad, mis nende suhe on raamatutega, millised raamatud te loete ja kuidas ja miks ja millal. Mina loen kõige rohkem self-help raamatuid ja fictionist, siis ma loen tavaliselt krimi. Mul on nagu veid see teema, et fictioniga ma tunnen natuke, et ma võiksin sama hästi, kui ma nii tarbin välja mõeldud lugu, tarbida seda kuidagi sellisel formaadil nagu on näiteks film, et sul on nagu visuaalsel juures, mis tõttu ma nagu tõesti ma fictionit väga palju loe ja me lugesime ka nagu koolis seda nii palju, et kui ma tulin koolist välja, hakkasin ise raamatuid lugema, siis ma kuidagi reachisin sinna self-help poole peale kohe. Mis nagu eesmärgiga ma loen just eriti self-helpi on see, et tavast ma nagu leian mingi raamatu, mille puhul on mingi huvitav teema, mis tundub, et see võiks mind kõnetada või mul oleks mingid mõtteid sealt nii-öelda välja võtta, siis ma nagu kui hästi läheb, siis mulle meeldib nagu see mingi kick või emotsioon või motivatsioon, mis ma sellest raamatust saan, ma teen selle, nagu sellest raamatust märkmed, sellepärast, et mul üldse ei meeldi nagu, või nagu ma võin raamatu sees highlightida, aga ma kunagi ei lähe seda raamatut reaalselt pärast uuesti lahti tegema, nii et ma teen eraldi märkmeid kuskile Notionisse või kuhugi ja siis kui ma hiljem tunnen, et mul on vajasta samad kikki uuesti, siis ma lähen luen neid märkmeid tagasi. Ja ma seletan seda ka nagu nende näidete põhjal, siis tuleb kindlasti mõte ka paremini välja, aga ma olen see, kes jah, teeb märkmeid ja sellepärast mul oli ka üli hea tänast episoodi teha, kuna ma lihtsalt pidin oma märkmed välja tõmbama, mis on eriti tore on see ja see on väikene selline kõrvalepõige, aga kõige esimeste nagu raamatute märkmeid ma tegin oma päris autentsesse salamärkmikusse ja see on reaalselt nagu selle konkreetse märkmiku kinkis mulle mu parim sõbranna 7. klassis ja minu 7. klassi parim sõbranna ja see, siin on nagu kõige haigemad mingi elusaladused kirjas. Ma olen kirjutanud siia oma mingitest crushidest, sellest kuidas ma hakkasin väga dark nalja tegemata, ma mõtlen, mis näitajad ma võiks veel tuua oma crushidest, sellest, kuidas mu pead vaevavad mingid asjad, sellest, kuidas ma ei tea, kas ülikooli minna, igasugused saladusi, eks see, et ma täna nagu selle konkreetse märkmiku oma kodust välja tõin ja siia stuudiosse tõin, oli juba väga skandaalne, sest ükskõik, kes võib sellest lahti võtta lugeda, keda ma crushisin aastal 2016 aina. Ma olen seda hoolega valvanud täna salvestusel ka, et keegi tuleks pilma, mis mul siin sees kirjas on, aga ühtlasi siin on ka päris paljude raamatute märkmed kirjast, kus ma siis täna otse loen ka. Ja üks asi veel, mis ma nagu tahaks võibolla enne läbi käia, üks nagu mõte on see, et põhimõtteliselt see on nagu vastus küsimus, et miks peaks keegist episoodi kuulema, kes ise ei ole nagu hull raamatute lugeja. Ja minu teoor on see, et sa ei pea raamatuid lugema, et raamatuid lugeda. Sellepärast, et tänapäeval, okei, keegi produceib mingi hea raamatu, võtame näite Why Men Love Bitches raamatu. Ja sellest raamatust juba on esiteks nagu audioraamatu, sa saad raamatuid kuulata. Siis tehakse mingid podcaste, mis nagu recapivad mingid raamatud, mida sa saad kuulata. Sa võid seda lihtsalt arutada oma sõpradega ilma, et sa oleksid kogu raamatut lugenud. Näiteks selle konkreetse raamatu puhul neid mõtteid ma olengi üli paljud inimestega arutanud, kes võibolla isegi pole raamatut lugenud, aga nagu need mõtted saavad sealt ikka algus on. Ja. Et noh, raamat on paljud asjad nagu kõiki centerpiece ja ma nagu olles ise suur lugeja, ma kõikide need raamatutega, millest ma täna räägin, ma soovitan neid lugeda, aga ma arvan, et nagu sa oled võimeline ka lihtsalt sellel temal kaasa mõtlema, kui sul just ei ole huvi kogu raamatut läbi lugeda. Nii et see selleks.
Ja minu jaoks raamatute lugemine on nagu experience, et kui ma nagu, ma võiksin ju kuulata podcasti sellest, miks meestele meeldivad pitchid on, ja. Aga nagu see, kuidas ma ärkan pühapäeva hommikul ja ma teen omale mingi iced latte koos siirupiga ja siis ma lähen oma tuppa tugitooli peale ja mul on mitte üks, vaid kaks küünalt, mis näiteks põlevad too pühapäeva hommik ja siis ma teen seal raamatu lahti ja mul vaatab siit ette peatükk Basic Bitch 101 ja siis sa loed siit ja sa nagu consumeid seda informatsioon ja midagi nagu hästi romantilist selle juurest ja iga raamatu puhul see vibe on natuke erinev, aga seal on minu jaoks täiega selline rituaali mõte juures, nii et kui see oli sinu kick, mis sa vajasid selleks, et uuesti hakkata raamatud lugema, siis you're welcome. Aga alustame ja alustame sellest samast raamatust, mis ma tegelikult just käes hoidsin, mis on siis pealkirjaga Why Men Love Bitches. Ma panen kõik pealkirjade autorid nii webisoodi kirjeldusse kui see ekraanile, siis ma isegi ei pea hakkama neid siin õigesti hääldama, aga see on nüüd siis viimane raamat, mille ma algusest lõpuni läbi lugesin ja see oli väga juicy ja väga hea. Ma iga raamatu puhul proovin võtta ka selle põhipointi kokku ja selle raamatu põhisõnum ma ütleks on see, et ta seletab, miks meestele meeldivad sellised naised nagu neile meeldivad ja miks sa tegelikult tahad selline naine olla. Nüüd, enne kui te ütlete ükskõik mida, kui te häete järeldusi tegema oma väikestes peades, siis ma natuke tahan seda seletada, sest kõikidest raamatutest, mis ma täna räägin, see on kõige controversialim ja no see sama asja, mis ma just ütlesin, et miks sa tahaksid selline naine olla, ei ole üldse mõeldud sellega, et nagu kuidas olla naine, keda mehed tahavad, vaid pigem nagu, et see on see, kuidas mehed mõtlevad ja kui sa selle loed läbi, siis saad aru, et tegelikult see nagu toetab väga sinu enda olekut ja see tegelikult ei ole, noh, see ei ole, ühesõnaga see ei ole nii hull, kui see tundub ja samuti ei ole selle bitches sõnal siin mõeldud reaalselt nagu, noh, otsetõlget, vaid sellist kindla olekuga naist. Nüüd ta on jah küllaltki mustvalge paljude teema käsitluste koha pealt, aga tal on nagu väga head mõtted, mis tõttu ma ütlekski, et see raamat, kuidas sulle sobib, ta võib panna siin üli heasse mindseti, aga ta vajab väga palju sellist nagu oma tõlgendamist või seda, et sa nagu loed seda natuke läbi filtri ja ei võta kõike nagu otse tõepähe. Algusest on, no põhimõtteliselt kogu see asja on nagu üles ehitatud sellele, kuidas autor interveeris mehi ja uuris nagu väga spetsiifiliste küsimustega, miks mingid asjad on appealing, miks mitte, näiteks nagu miks ja võibolla keegi saab siit analoogid nõmmata, et miks näiteks mõnel inimesel elus on nii, et kuidagi nagu romantilised suhted tulevad nii isenesest mõistestavalt ja nii kergelt ja siis mõni teine su sõbranna näiteks istub kodus ja mõtleb, et nagu mida ma valesti teen, et minu nii pole ükski selline asi jõudnud on ja. Ja siis ta nagu lahkab neid nagu kogu seda meeste ja naiste vahelist dünaamikat erinevate nurkad alt. Nüüd muidugi kogu see meeste ja naiste loogika on juba selline asi, mis natuke on ka controversial, sest noh, siin on nagu väga konkreetselt meesenergia ja naisenergia, ta räägib väga konkreetselt ainult meestest ja naistest, mis tõttu ma arvan, et selle raamatu puhul kõige tähtsam asja, mida meeles pidada on see, et sa pead seda lihtsalt ise kogema ja siis otsustama, mis sa sellest arvad, aga mina seda igal juhul soovitada julgen. Ja selleks, et nagu tõestada teile, miks need raamatud siis nii head on või et oleks nagu mingit lisamõtted ka sellel episoodil, tahan ma igast raamatust paar kõige ägedamat pointi välja tuua ka ja ma kohe pull upin oma Why Men Love Bitches märkmed minu üli salajases päevikus. Mul on mingi storytelling mode oli praegu. Ma kutsin, et nagu ma olen mingi algklassid ja klassijuhataja ja siis ma padja ringis hakkan mingi raamatut ette lugema. Aga mõned lemmikud mõtted siit raamatust ja need on nüüd ingliskeeles, ehk ma jällegi olen ingliskeeles. Või kas ma peaksin tõlkima? Pigem tõlgin. Okei, ma loen ikkagi ingliskeeles ja siis kõik saavad, siin ma seletan sinna eesti keeles juurde. Esimene point, mis ma välja kirjutsin, kõlab nii. A woman is perceived as offering a mental challenge to the degree that a man doesn't feel like he has a 100% hold of her. Ma nüüd tõlgin. Ehk põhimõtteliselt nagu loogika on see, et meestel meelib, kui neil on väikene vaimne challenge partneri puhul. Ja see vaimne challenge säilib ainult sellisel juhul, kui meil on tunne, et ta ei oma siin 100%, et ta ei kontrolli siin 100%, et sa ei ole tema jaoks olemas 100%, et ta nagu, noh, siin ongi 100% nagu hold on her. Ta seletab ta siin raamatus põhjalikumalt välja, aga see nagu mõte, mis siit võibolla
minule kõige rohkem kõlama ei oligi see sama vaimne challenge. Ja see nagu võibolla, ta kõlab natuke naljakalt, aga võibolla teisi sõnu pannes näiteks nagu üleüldse see, et keegi on sinuga mentaalsel samal levelil. See isegi kehti niivõrd meeste ja naiste vaestes suhetes, aga ka mingites sõprussuhetes, et sul nagu on väikene väljakutse selle inimesega, et sa ka respektid teda piisavalt, et ise nagu ennast nii-öelda kätt pulsil hoida ja kõik nagu sellised, mis see juurde käivad. See mõte nagu alustuseks. Üldse terve see raamat, mis mulle nagu kõige rohkem meeldis, oli see, et see raamat oligi nagu väikene väljakutse mulle, sest iga lause, mis ma lugesin, ma alguses vaidlesin täiega vastuselele. Ma olin mingi, mis mõttes? Ja siis sa loed, kuidas ta selgitab seda, sa oled nii, okei, võibolla see tõesti on nii. Ja näiteks järgmine mõte, mis ma kirjutasin välja, oli see, et more than anything else, he watches to see if you'll be too emotionally dependent on him. Ehk eesti keeles, et mul tuli nii hea eesti aksent sinna lõppu, et põhimõtteliselt kõige rohkem jälgib ta alateadlikult seda, kui väga see emotsionaalselt temast sõltud. Nüüd nagu see emotsionaalne sõltuvuse teema, see on täiega ja see on täiega selline teema, mida ma tegelikult oleks väga anneliga tahnud täna arutada ka ja kindlasti seda, no see on suht ainus raamat, mis on suhete teemaline, kindlasti me seda ka nagu anneliga arutame, aga see oli minu mõelest nagu hästi kuidagi huvitav või jäi kõrvu, vaatame, mis siin veel on. Talking about the relationship too much takes away the element of unknown and the mystery, mis on ka minu mõelest. See on nagu see põhjus, miks ma ei taha, et ükski mees tegelikult seda episoodi kuulaks. Sellepärast, et kui sa saad aru, kui palju võimu on selles, kui sa nagu natukene oled salapärane, ma olen sest nii palju oma sõpradega rääkinud, selline mingi veid salapärane olek, siis you hold all the power konkreetselt. Järgmine mõte, mis siin oli see, et kohe, kui sa lased oma rütmil olla segatud kellegi teise poolt, ehk praegusel näitel siis sinu partneri poolt või potentsiaalse partneri poolt, siis sa tekitad ise endale soovi. Soovi tema tähelepanu järele, soovi temaga koos ajaveetmise järele. Ehk kuidas see nagu, noh, minu nagu isiklikust kogemusest võibolla päriselus mängiks välja, on see, et kui sul muidu on näiteks rütmed sa, ma ei tea, käid tööl, peale seda lähed on ju kuskile, ma ei tea, trenni, mingitel vabamatel õhtutel peale seda lähed hängid sõbrannadega ja sa oled nagu kogu aeg harjunud selles ühes rütmis olema või ma ei tea, nädala vahet siit üks päev on ise endale, üks päev on sõpradega väljaminekuks ja siis tuleb mingisugune härrasmees sinu ellu on ju. Ja siis järsku sa hakkad kõik oma jõusaalis käimisi vahele jätma või sa hakkad sõbrannadega hängimist vahele jätma või sa hakkad nagu asju jätma vahele. Ja kui siis juhtub näiteks selline asi, et ongi tavaline kolmapäev, sa oled nagu et okei, aga äkki ma täna ei lähe trenni, et äkki ma hoopis, äkki ta kirjutab mulle või äkki me teeme midagi, siis see on see hetk, kus sa oled juba tekitanud nagu mingisuguse vajaduse koosvedetud aja järgi ja koostetud plaanide järgi. Ja see on ka selline asi, millest ma tahaksin nii palju rääkida ja ma ei taha kõiki neid häid mõtteid praegu ära öelda, kuna paljud neist kõlavad ka minu ja Anneli selles episoodis, kus te oma küsimusi saatsite, nii et seal räägime kindlasti pikemalt, aga viimane mõte, mis minu mõelest võtab lihtsalt kogu selle raamatu nii hästi kokku ja nii motiveerim, on, et be an independent thinker at all times, ehk nagu julgus ja motivatsioon mõelda oma peaga, sest olgem ausad, ja see on selline asi, mis nagu mehed isegi peab ütlema midagi selle kohta ja see ei käise kaid meeste kohta. Kõigile meeldivad inimesed, kes suudavad oma peaga mõelda, kes ei muuda oma, ma ei tea, soove või harjumusi või mingid lemmikuid asju sellepärast, et lihtsalt kellelegi teisele see meeldib. Väga hea mõte lihtsalt. Ja nagu mul onki tunne, et see on see kick, mida see raamat mulle andis sellist nagu naiseliku, iseseisvat, motiveeritud, hea energiaga nagu, või no head energiat, nii et kui see nagu tundub, kui seda kuulates, et see on täpselt see, mida sa praegu vajaksid, siis ma soovitan seda lugeda, plus see on nagu, no mina lugesin seda vallalisena ja see oli täpselt selline hetkus nagu see kuidagi nagu sobis nagu rusikas silma auku, et jaa, davai on ju, aga ma olen nagu rääkinud inimestega, kes on seda kas pikaajalises suhtes olles lugenud või noh just suhtes läinud faasis seda lugenud ja ta nagu igate pidi selles osas minu mõelest sobib kõigile, kõigil on sealt midagi välja võtta ja see on minu mõelest üks mul lemmikud raamatud, mida teistega nagu arutada ka, sest kõigil on nii erinevad mõtted sel teemal, nii et minu esimene soovitus, liigume edasi. Järgmine raamat on meil The Subtle Art of Not Giving a Fuck, mis on vist paljudele, ma kahtlustan, et see on paljudele selle podcasti kuulatele ka tuttav raamat. See on üks minu nagu läbi aegade lemmikud raamatuid ja see oli esimene selline self-help raamat, mida ma
ise vabatahtlikult lugesin, kuigi ma veits tunnen, et ma olen nagu nendest mõtetest välja kasvanud. Sellepärast ma selle peal liiga kaua ei peatuks, sest kõik, kes nagu selles self-help maailmas natukenegi sees on arvatavasti teavad seda raamatut või sa nagu... tähendab, ma sõnastan selle ümber, et kui sa nagu oled self-help raamatid lugenud rohkem kui paar tükki, siis sa võib-olla saad aru, et see on mingites loogikates suhteliselt algeline, aga ta on siiski ülihea raamat ja minu mõelest ma olen nagu Instagramis ka rääkinud sellest, et ta on ülihea raamat, millega sellist self-help seiklust alustada, kuna ta on väga hea, kuidagi hästi lihtne lugemine ja minu mõelest üldse on mingid sünonüümi self-helpile või mul on tunne, ma ütlen seda meie 20. Korda, aga sellist nagu enesarengu teemadel lugemisega on minu mõelest see, et sa pead kõigepealt lugema neid basic ja keskmiseid raamatuid selleks, et neid nagu väga hästi kirjutatud raamatuid veel rohkem mõista. Nii et sellepärast ma julgen soovitada sellised raamatuid nagu see sama, et saad Lord of Not Giving a Fuck või Atomic Habits, mis paljud jaoks on nagu nii tavalised või et need mõtted nii korduvad, aga minu mõelest see on väga okei, need kõigegi läbi käia, kui nad tunduvad head, nii et igal juhul üli hea soovitus ja selle nagu raamatu põhimõte, kui see pealkiri juba seda ära ei öelnud, on see, et kuidas mitte olla liiga huvitatud ja liiga kinni selles, mida teised sinust arvavad ja too hetk, kui ma seda lugesin, mis oli kuskil teismeeas aastat tagasi, see nagu sobis täiega ja lugesin seda väga-väga õigel ajal. Paar mõtet, mis sealt oli ka. Ma valin nüüd nagu kõige paremad. Ma jällegi korraks lehitsen oma väikeses märkmikukeses. Oota, ma vaatan, mis oleks kõige huvitavam asi, mida teile siit praegu välja. Okei, okay, no siin on kaks mõtet, mis minu oleks kõige rohkem kõlama, et mida ma mujalt ei ole lugenud. Esimene mõte on see, et selle asemel, et küsida ise endalt, mida ma elus tahan või oskan nautida, on või selle asemel sa võiksid küsida, et millist valu ma olen nõus taluma või mille nimel ma olen nõus pingutama, millist asjade nimel ma olen nõus ka nagu ebamugavates olukordades olema. Ja see on see nagu läbiv teema sellel raamatul, et ei ole, ükski asi ei ole, nagu et iga asjaga kaasneb mingisugune ebameeldivam pool ja mida kiiremini sa saad aru, et sa pead mõne valima nii kui nii seda kergem sul endal on. Need siin on need ingliskeeles näiteks kirjas, et Learn to sustain the pain you've chosen. When you choose a new value, you are choosing to introduce a new form of pain into your life. Welcome it with open arms. Okay, siin on mingid, ma olen vist nagu otsa tsiteerinud, aga igal juhul see mõte jäi kuidagi täiega kõlama. Ja siis teine asi, mis on seotud motivatsiooniga, mis mulle ka täiega meeldis, on see, et asjade tegemine ei tule ainult ei tulene motivatsioonist, vaid motivatsioon tuleb ainult siis, kui sa asju teed. Ehk kuidas see minu elus toimib on see, et kui see ei ole see, et mul on vaja motivatsiooni, et midagi teha, vaid vahel see töötab teistmoodi. Vahel on see, et sa pead midagi reaalselt tegema, et sul üldse motivatsioon saaks tekkida ja et see on nagu, see ei ole mitte lineaarne joon, vaid see on oma vahel seotud ring, mis kuskil raamatus oli see veel välja toodud, aga see on nagu alati see, mis toimib ja see on alati see, mis ma endale ütlen, kui mul on vaja jalaga persekorra lüüa, et mine Maria ja hakka asju tegema, ära vaata lakka ja oota, et mingisugune motivatsioon sinuni jõuaks. Järgmine raamat on selline raamat nagu Essentialism, mis oli üks nendest raamatutest, mille puhul ma kuidagi arvasin, et see on see, mis ma lihtsalt mainin, ma väga palju ei räägi sellest. Ja siis ma avasin, et mul on selle raamatu kohta kõige rohkem märkmeid ja ma tegin isegi statistikat, ma olen seda raamatut oma elus kõige rohkem refereerinud inimestele üldse. Siin on nagu mingid core põhimõtted mu elust pärinevad kõik sellest raamatust. Mis selle raamatu põhipoint on see, et meil on palju vähem aega, kui on maailmas võimalusi. Ehk nii kuni sa ei jõua kõiki asju tehtud ära elus, mida sa tahaksid teha. Ehk nagu see raamat pakub välja lahenduse, mis on seotud prioritiseerimisega. Kõik need mõtted, mis mul on kirjas ka seostuvad kuidagi otseselt või kaugelt sellega. Esimene mõte on see, et kui sina ise ei prioritiseeri oma elu, siis teeb seda sinu eest keegi teine. Ükskõik, kas see keegi teine on sinu boss, sinu õppejõud, sinu sõbrannad, sinu partner, sinu vanemad, sinu pere. Kui sina ise ei ütle, et näed, selleks asjaks ma võtan aega ja sellel asjale ma ei anna oma energiat, siis vahel tundub, et kui ma ise seda ei tee, et küll asjad siis kuidagi paika loksuvad, ei loksu, keegi teine loksutab need paika su eest ja see on täiega selline nagu hard truth, mida mul on tunne, et vahepeal meil on lihtsalt vaja kuulda selleks, et kuidagi saada väike wake up call sellega, kui palju power it sul on tegelikult enda elu ritta seadmise osas.
Ja siis järgmine mõte, mis seostub selle sama prioritiseerimisega, on see, et meie kõigi kõige nagu tähtsam ülesanne peaks olema kaitsta meie võimet prioritiseerida. Ehk mida nagu sellel mõeldakse, on see, et kõigil inimesel on mingi asi, mille puudumise korral kõik läheb lappama. Ükskõik, kas see on uni, kas see on söök, kas see on mingisuguse vaimse tervise teemaga tegelemine, mis iganes on minu aktsendeks, see on uni. Kui ma ei saa piisavalt und, kõik lappab. Eks selle raamatu kohaselt on see, et kõigil on midagi, mis on eelduseks sellele, et sa üldse suudaksid istuda maha ja vaadata oma asjadel objektiivselt otsa ja mitte olla täielik mess. Ja see peaks olema meie kõige tähtsam ülesanne, mitte prioritiseerimine, mitte mingite ajakavade tegemine, mitte mingite ülihaigete plaanide koostamine, vaid selle, et sa tead, mida sul on vaja, et üldse olla piisavalt sharp, et seda kõike teha, üli hea mõte minu mõelest. Ja siis üks asi, mis seostub nagu ajaplaneerimisega, on see, et arvesta ühelt poolt igaks asjaks poole kauem, kui sa arvad, et sul tegelikult läheb asi, mida ma näiteks täna oleksin võinud teha, sest kuidagi olen ma siin varsti kaks korda kauem olnud, kui ma arvasin, et ma olen. Aga teise poolt ka selline teema, mis, mida minu mõelest üliesti illustreerib selline tsitaat, et anna mulle 6 tundi, et puu maha rajuda ja ma kulutan esimesed 3 sellest kirve tärritamisele. Ehk lõpuks on see, et nii kaua kui sa endale aega annad, nii kaua sa seda asja ka teed. Et noh, üldse kuidagi sellised mõtteid käis seal hästi palju läbi ja nad tõid ka üli häid näiteid selle koha pealt, nii et ma tõesti, ma arvan, et isegi kõikides sellistest produktiivsuse ja töömaailma raamatutest, see on nagu üks kõige paremaid, mis ma üldse olen lugenud. Ma just praegu otsustasin seda nii, et kui te loete mõnda nendest, lugege seda. Ja Why Men Love Bitches lugege ka ära, siis te olete kohe 5 korda targemad inimesed. Ja viimast 2 raamatut, mis mul on, millest ühe kohta, mul isegi väga palju pole öelda, aga ma lihtsalt pean teda soovitama, on Atomic Habits. Minu mõelest selle raamatuga on täpselt see. Kõiki teise raamatud sa loed selleks, et saada nagu seda loogikat, seda mõtteviisi. Ja Atomic Habitsi sa loed ära selle jaoks, et aru seda, kuidas neid mõtteviise oma ellu päriselt nagu sisse tuua. Ja see põhimõtteliselt räägibki harjumuste psühholoogiast. See räägib sellest, kuidas kõik meie nagu võimed taanduvad selleni, kui head on meie harjumused elus. Nii et igal juhul nagu ükskõik, mis valdkonnas sa töötad, ükskõik, mis su mindset on, ta on igal juhul väga hea raamatus kõik, kas sa tunned, et sul on vaja paremaid harjumusi või mitte. Nii et soovitan. Seal oli üli hea mõte see ka, et sa mitte kunagi ei tõuse enda eesmärkide tasemele, vaid sa alati langed oma harjumuste tasemele. Ja see on see, mida me oleme tegelikult nagu tööalaselt hästi palju kasutanud ka, et sul võid olla ülihaiged eesmärgid, kuhu sa tahad jõuda, on ju, tahad mingi teenida 1 000 000 eurot, on ju, või mis iganes, tahad alustada oma ettevõtet. No, see on hea näide, tahad alustada oma ettevõtet, see on su eesmärk, on ju. Aga kui su harjumused on see, et sa käid iga nädal vaatas kuskil peol ja sa järkesid hommikul üles, et enda mingeid tööasju ja sa saan ettevõtta, siis sinna sa ka kahjuks jääd. Ehk see nagu, see loogika on see, mis on ka sugune hard truth, aga vahel meil kõigil on seda täiega vaja kuulda, eriti nagu töö- ja ettevõtlusmaailmas. Ja minu viimane raamat, mis ja ma ütlen seda iga raamatu kohta, aga nüüd ma mõtlen seda päriselt. Raamat, mis on muutnud mu elu nii palju, et ma isegi ei oska seda sõnadega kokku võtta. Ja see raamatu puhul ma tunnen kõige vähem nagu survet seda teile nii-öelda maha müüa või nagu põhjendada, miks see nii hea on, sest see raamat on üles ehitatud selle. Võibolla ma alustan lihtsalt sellest, mis raamat see on. Raamatu nimi on Practical Consciousness, mille on kirjutanud Ingvar Villido. See, oodake, see on mul ka siin tegelikult olemas, ma näitan teile. Nagu õpetaja, võtab oma raamatu kaaset lastele tunnis näidata. Selline raamat, mida ma rääksin Patreonis ka sellest, maksin seda lugema siis, kui ma hakkasin elus esimest korda teraapias käima. Raamatu põhimõte on see, et sa saad vabaneda oma emotsioonidest ja here's how you can do it põhimõtteliselt. Ja ütleme nii, et selle emotsioonidest vabanemisega ka teema, mida ei suuda nagu ühe väikse osana mingist episoodist üldse nagu kokku võtta, see nii palju tahkusid, aga sellega on minu mõelest täpselt selline asi, et kui sa seda kuulad ja oled nagu okei, Maria, aga see mõte kuidagi üldse ei seostu minuga, et miks ma peaksin tahtma oma emotsioonidest vabaneda, mis värk sellega on, miks, nagu, mis valesti on selles, et ma tunnen emotsioone. Kõige siin raamatu alguses sa teed läbi väikese mõtteharjutuse, mis tegelikult näitab sulle kohe ära, kui emotsioonide põhjal nagu driven inimesed me oleme või noh, inimesed kõik on sellised ja kuidas tegelikult sul on kõige parem, nagu sa oled kõige paremas seisundis tegema otsuseid elus,
võtma asju ette elus, kui sul ole ühtegi aktiivset emotsiooni sinu sees. Nii et ma reaalselt, ma annan teile challenge, võtke sa raamat kätte, kirjutage mulle, ma võin laenata teile seda raamatut, mis sest, et mingi 10 inimest on juba järjekorras. Aga see, ta on nagu kogemuspõhine, sa loed, ta väidab sulle midagi, ta annab sulle harjutus, et seda läbi proovida, sa proovid see, kas töötab või ei tööta. Ja minu jaoks see töötas ja niimoodi töötas terve see raamat minu jaoks, nii et see nagu... Ma ei oska seda kokku võtta, kuidas nagu see raamat on põhjus, miks ma nagu olen täna siin. See raamat on põhjus, miks ma ei tunne enam ärevust iga väikse asja pärast oma elus. See raamat on arvatavasti põhjus, miks ma üldse kunagi tulevikus suudan nagu tervislikus paari suhtes olla, miks ma loodetavasti suudan nagu üleüldse lapsi kasvatada tulevikus. Mul on nii palju öelda selle raamatu kohta, sest kuidagi ta on nii groundbreaking. Ja ma tahan selles mõttes jätta nagu teile ka ruumi ise avastada seda raamatut, aga igal juhul, kui keegi minu käest küsib, siis see on worth it. Nagu ma võiksin rääst peale maksta, et vähemalt pool inimkonda selle läbi loeks, sest me läksime juba nagu nii palju paremas kohas üldse. Okei, see hakkas natuke mingiks nagu kalt jutuks ära minema, nagu ma oleks selle raamatu ise kirjutanud või midagi ja mul tegelikult ei ole mingit, mul reaalselt ei ole mitte mingit muud huvi seda raamatut teile soovitada kui see, et see toimis minu jaoks nii hästi ja no näiteks mõned mõtted, mis seal olidki see, et sa ei saa teisi inimesi panna vastutama oma emotsioonide eest, ainult sinast nende eest vastutada, asi, mida ma ei taha kuulda, aga mis tegelikult on tõsi ja näiteks see mõte samamoodi, et emotsioonid oma olemuselt panevad sind unustama, et sul on võimalik neist vabaneda ja selge peaga mõelda. Ja see, kui palju ma olen avastanud, et ma olen asju teinud emotsiooni pealt või kui palju ma mingites emotsioonides nagu vahel mingi mitu päeva järjest olen ilma, et ma aru saaksin sellest, see on ülihaige. Nii et kui te loete, ja jälle ma ütlesin ilmse raamatu kohta ka seda, aga kui te loete ühte raamatut, ja sellepärast ma jätsin selle viimaseks, kui te loete ühte raamatut, siit soovitus nimekirjast, palun lugege seda, palun kirjutage mulle, ma annan teile oma telefoninumbri, palun helistame, palun arutame seda, ma tahan, et rohkem inimesi oleks seda raamatut lugenud, et me saaksime seda koos arutada, ja sellel noodil ma tõmmangi selle episoodi otsad kokku. Ma tegelikult tahtsin teiega wishlistiga jagada raamatutest, mida ma potentsiaalselt tahaksin lugeda, aga Mart, ma teen seda oma Instas või TikTokis. Nii et minge vaadake sinna. Seal ma just hiljuti käisin raamatu poes ja täna lähen veel uuesti. Nii et mul kindlasti on palju uusi raamatuid peale seda nimekirjas. Aga aitäh teile, et tulite ühinesite minu väikese raamatuklubi kohtumisega. Ja üldsegi ma mõtsin selle peale, et kui peaks tulevikus juhtuma siuke asi, et külaline ei saa tulla, siis kas see raamatuklubi teema nagu, kas see meeldib teile, sest mulle see väga meeldis. Järgmine kord ma tean, et ma võtan kohe pikemalt aega selle jaoks või ma võtan vähem raamatuid, et ma jõuaksin ka nagu sisukamalt iga raamatu kohta natuke ma mõtteid jagada, aga ma loodan igal juhul, et see andis teile võib-olla seda inspiratsiooni lüket, mis te vajasite, et uuesti mingi raamat kätte võtta ja kui te tahate veel mingeid, ma ei tea, kas arvamusi raamatute kohta, mida ma võib-olla olen lugenud või mis iganes, siis palun kirjutage ja arutame, sest see on üks nendest asjadest elus, mille osas ma olen väga kirglik ja ma ei ole väga paljud asjade osas kirglik, aga raamatud on üks neist, mille osas ma olen. Nii et ma loodan, et teil oli sama tore kui minul ja nagu ka episoodi alguses öeldud, siis videokirjelduses on minu Patreoni linkikene ka, kus me arutame kõik Sober October ja pidutsemise teemad jälle läbi. Nii et olen väga tänulik kõik üle, kes juba seal on ühinenud ka. Meie kommuun on vaikselt kasvamas, mis on üli tore. Nii et olge tublid, lugege raamatuid ja kohtume teiega järgmisel nädalal uues episoodis. Tšau!